Shakok shanani muchung mani. Mutani thani wo. Thini bagai shanani tofano. Kebuni thani wo. Hamsak mungni bagai. Yakta ready. O hamsak ma muni mungni. Faising tei. Suru ongo tei. Mukoli mukti klaimani faising tei. Bethago. Chat ni hoite start tungo tei. Blogo pai thango. Hamsak mani biskango kabui. Yak fehli tong fano. Hamsak ma langka manya. Hamsak mani biskango kabui chirigui tongibo. Sanpano. Hamsak ma manya. Amahai borok no. Eba amahai nono hino kubui hamsak ma. Abuni bagai na ang sana muchungo saisung tongnani sirngi na shidi. Abuni bagai no ang sana ni muchungo saisung tongnani sirngi na shidi. Jesuk borok ni kana o phai asuk borok ni khabai thingnai te ni khano tektor nai. Ke bono force ta khlaidi nono kol khlaini ni bagai te ni nono hamsak ma rnani bagai te nono hamsak ma ni bagai. Tamuni hinke force khaima bai joto mani no. Tikia lifetime ni bagai joto no saljele salsa bai thango. A bornon hase hamjagya. Tafre nang bono force khlaye hamsak ri khainke a hamsak mungko dinle tikeno ba. Jodi shi bono no kubunya hamsaka khabanya hamsaka hinke. Bo ni bagai time lema kari nai no bo jesuk pan busy engthung. Tei nung je friki bo borong no am second important wo. Ja a borok bo saiman thanga je nung eba boni ni bagai onek no important hne azaro hangka ka a borok na wansu go nung onek no free hne abon bagai ni khabai. Thangai manu te khano sbai no na hainu ka bai manu. Tinen bagam shurnang khaklayo. Not in a win Chalagan and not in a win Chalagan. Please like, share, comment, and tapogdi. Then a tamu pull and channel. Please can subscribe. Hanta pogdi Hambachon Kahamkrangotongi.